Ndikulandireni kulikonse komwe mukuonera kanema umibawa. Dzina langa ndi Abel Zulanga, kukulandirirani kuno ku Blantyre, to be specific kuno ndikundirande kwa Agoliro. Ndirande kwa Agoliro kuno ndifuna ndikutengereni dzaka za mbuyo makamaka 2009 yomwe kuno kuna chuka kwambiri, kudziwika kwambiri ndi munthu amene amatchedwa kuti na Chipanti, koma dzina lake ndi Jack Bandawe. Ameneyo ndamene anapangisa kwa Agoliro kuno kuti kugwedere. So komwe ndili kuno ndi komwe munthu amene anagwidwira kunoko. So tufuna timve kuchokera kwa anthu akuno kuti kodi nali nthawi yotani na Chipanti amachita zotani. Ine ndi mayi Stella Lipenga. Oho. 2009 kuno ku Ndirande kunagwidwa munthu otchedwa na Chipanti. Munali muli kuti? Ndinali ndilipo. Ndili ku nyumba kwanga koko. Chabwino. Kodi kuyamba kumva iniyo za na Chipanti munamva motani? Chimene chinachitika siku limenelo nyumba ya kuseriku kwa neba. Kodi ndi pati akuti anagwidwa penepa? Ndi apapa. Oho. So nyumba zimezi ndi zomwe za nthawi imeneyo? Koma nyumba imene inagwidwa na Chipanti anagumulapo ipana mangidwa so ina. Chabwino. Ndemwe ati siku limenelo? Siku limenelo ife titakhala kuseriku kunali nyumba yoti zimayi ndi azing'ono ake. Ndiye usiku titagona anzathu aneba akuseriku amamva choti ngati kwasegulidwa ku nyumbako anawo chemwale wanali ali ku ntchito. Ndiye zitachitika choncho mayi wakuseriku anazuka kusuzumira kupeza kuti nkotsekula. Ndiye anazamuimbira foni na Chipanti Innocent Matewere. Kumuza kuti taona kuseriku kuli ana okhaokha chikuchitika sini kuziwa kuli chani. Ndiye Innocent uja atatuluka anapeza kuti kuti ndi asikana mwina ndi anyamata anzawo amene abwera kumene koko. Ndiye Innocent uja anabwera ku nyumba kwake. Ndiye nzimayi uyo atakhabe anaona kuti kunyumba kobe kuli kotsegula. Ndiye anazamuitana na Chipanti uja ujeni Innocent uja. Osati na Chipanti Osati Innocent. Ndiye atatuluka anapeza kuti na Chipanti watuluka akuyang'ana uko ndi uko. Ndiye kena kunkulowa atatulukaso ndiye Innocent uja adatenga mwala ndikumugenda. Ndiye adazamugenda pa ntchafu. Ndiye na Chipanti uja adazagwa. Kena kwanayamba kuthamangisana ndi Innocent uja useuko. Ndiye ali chonjo umene ukokwe. Ndiye ali mothamangisana. Ndiye zimayi uja amene amaona kuti kotsegula ja adati zosa kuti abale uku kwabwera okuba sidi kuziwa kuti ndani. Koma Innocent akumuthamangisa. Ndiye ife titatuluka kukaona nyumba moja ndikupezeka kuti munali anthu atatu, kamwana akapheratu asikana awiri ndotani ali chikomokere. Awa menya ni miyala gagada ni miyala mnyumbamo. Iniyo munaona tsikana? Iniyo mene mumabwera munaona chani? Munamuona na Chipanti? Ife mene timabwera na Chipanti sitinamuone ali kuthamangisana ndi Innocent. Amaona ngati ndiokuba. Chabwino. Koma munakuonano mwana ataphedwa? Mnyumbamo. Mwana wina okakamuna ataphedwa. Asikana si awiri wali chikomokere. Chabwino. Munali muli kuti? Tinali ku nyumba. Kodi mwatalikana bwanji inu pamene pamachitika zimezi ndi ku nyumba? Apa kwathonde apa paja tinali pacha. Chabwino. Munaimva bwanji ana Chipanti? Tinambona unthamangisa kwathu. Tatachoka kwathu ndi mamabwera nokuno. Kodi na Chipanti anafika kwanu? Anafika kwathu. Nimiti ngathamangisa nakabwera nokuno. Anafika bwanji kwanu? Munamuzindikira bwanji kuti ndi na Chipanti? Tinamuona ndimene timakhalira ndimene amaonekera. Anavala ja? Anavala ka black and mala white. Okay. Ndiye munakamuthamangisa kumene? Tinathamangisa kwathu siku mapasi 12. Nimakabwera nokuno. Alapanga zakezo nimekamba nusuzumira pajani pa kumira tanka mutusone Innocent kumbe tani tamangisana amene kakambira no apo panchenipo. Uona ugwira ndevu kanga kuti unidi uthenga wa mphamvu tabwera pafupi paja dzina limalinda Mphatso ukuoneka wachichepere ine nkhani inachitika kale. Unali uli kuti? Nthamene ndili ku nyumba. Chinachitika chokuti unali usiku wa siku limenelo matete singakumbukire bwino bwino. Ndiye nthamene tinadukhala nyumba yake iyi So munayandikana kwambiri? Kunali kuseli kunali mitatata. Mene
kunachitika zimenezo. Ndiye usiku tikugona. Right? Tinamva kukuwa. Wokuba. Right? Ndiye podzuka kuti tikudzukira kuti wokuba. Tinathamangira kuseriku. Ndipo thamangira kuseriku napeza kuti manyumba amene kunachitika zinthu. Anali open. Ndipo choyambira tinali mama kaine chimene choyambira banga ndinafikira kulowa nyumba musa. Suzunya. Mena amati okubamo mbona kuidamo. Mune motsegula. Mune motsegula. Ndiye tinangofika kuona chonchi. Ndipo kuti muni asikana awiri mozi yuko matiseche magazi ukauka ndika mwana so kakone kuti kalibe magazi koma kakone kuti sikakupuma ndithu. Asikana ena akone kuti ali matiseche koma ali magazi ukauka. Ndeno pamene anthu amati okubamo anapeza kuti anthu aya anyamata akuthamangisa okubaucha. Ifeno pomati tinthamangisa okubaucha tinapeza kuti angwira kale akubwera naye. Ndipo fika naye munthu uja atamponya napa ndimene anthu amati na chipanti. Chifukwa chimene anavala panteka nalibe mayala. Ndipo So unamuona na chipanti? Yes, namuona. So anakhazika pati kuti atabwera naye. Apa pamene pali tapupa. Anagona pamene. Kuna abantu ndiye anthu ndi pamene no tinangumuona. Alisema Jackie. Sinanga nali kuti timamuziwa. Timacheza naye. Kuti macheza naye? Macheza naye. Alisema kuti Jackie aliyese Jackie. Koma ndi dressing imene anavala. Ndi mene anapangira anthu manyumba mene momo ndi anthu amene ananena kuti na chipanti uja nduri. Anavula banja asikana? Wina ndani. Chifukwa ino kwamamva amati ena anambola amabola anthu maonekedwe awo amaoneka motani. Mene amaonekera nani kuti ankaoneka kuti aphwanya mutu. Amaoneka kuti koma sunali kuphwanya kuti ndinkono kamena koma muno kuti mwala. Anaphwanya mutu kuti aphwanya ndi mwala. Kumamveka zoti ati kaya maenda ndi mbaula. Ati kaya madumpha mbaula. So no after atagwidwa mataponyedwa napa. Ndi pamene no pana pano kuifotokoza no kuchokera mbuyo make kuti zinakhala banje kuti afike nepo kuti watani wayamba kuthamangisidwa. Ofotokoza ndi kukhala ogwira. Ogwira. Ogwira mene apolisi sanafike. Apolisi sanafike. Okay. Ogwira naye amachokera kaya kuti amendera zake naye usiku. Kama kachokera kuti ndipo anagwira. Ndipo bwera ata anapeza no kukhomoka kuti open. Kumona ngati munthu akuti amakhala akudumpha mbaula kubwerera pakhomopo. Kudumpha kubwerera. Ndiye uja pakuti za ufiti choncho. Ndiye uja pakuti no aonesesa bwino kuti chikuchitika ndi chani. Ndipo pamene munthu jake anamuzindikira kuti munthu akundiona kuyamba kutani kuthawa. Ndimene anankasa mugenda. Aramugenda ndiye kugenda kuja kunakhala kwamfula. Kumene kunapakisa kuti pothawa asakwanise kuthawa bwino anthu atani paka kwangwira. Apake capture. Muli bwanji? Tibunakaini. Tili bwino. Ili hapa anotu ili pano ndi ana chipanti. Mukumudziwa na chipanti? Ndikumudziwa. Mene ankagwidwa muli kuti kodi? Nthawi imeneyo nayi ndikukhalapo. Oho. Mukukumbukira chani za na chipanti? Ndikukumbukira kuti anali nyamata, suti anali wamkulu kwambiri. Management anali mwina ngati nene masana mwina 2 years. Analiso nyamata kuti ukakumana naye nyamata ofasa ndithu. Ochezeka suti songanganize kuti chigawenga mwakuti ayi nyamata wabwino ufatsa. Siku mwa magwidwa ine muli kuti? Nali ndilipo. Munamuona? 2009 2010 kunavuta kuno kundilande. Nkhani yana chipanti muli kuti? Inali tili konkuno kwa goliyo. Inali nthawi yowawitsa zedi. Okay. Ndithu munthu amene anavuta kwambiri mmudzi muno. Kuyamba kumva za na chipanti munamva kuti chachitika ndi chani? Koyamba tinamva ku BSS kuti mwana wa skulu wavulazidwa ndi munthu osadziwika bwino. Nthawi imeneyo kuti chikungoyamba kumene tisanazindikire kuti ndi chani. Ndi kumafufuza kufika ponena kuti mudziwisise kuti tina chipanti zinadziwikira pati. Mchitidwe umene umakhala kuti ukupitirirabe. Atachoka ku BSS ko anazapitaso line ina ya kusijako. Anakavulazaso nyamata ndi amayi kumeneko. Pamene no anthu ena amati kumaoneka ndi munthu ndithu fapo yamba pomaganizira ngati ndi chinyama kuti chikalowa chikumavulaza. Koma no pamene chimapangisa kuti aziganiza ndi nyama inali chani kuti? Mena machitira, mena mavulazira anthu. Amati akalowa nyumba monse kuti zimakhala zabwinowe. Amaononga. Kumamveka nkhani yoti amamwa magazi. Nkhani yayikulu inali ya magazi. Oho. Amamwadi magazi.
kaya mamwa kaya mapopa pamene popo sitikuziwa chenicheni koma ndithu akampeza munthu pomvulazapo magazi amayenera atuluke ndithu. So ngati inu nzika zokhala muno mundilande osalephera mantha mantha analipo akulu makamaka kwa azimayi omwe amakhala kuti akukhala okha lisingo mulibe munthu amamuna nyumbamo chinali chiopsezo chachikulu chifukwa kwambiri amaonerera nyumba momwe muli chonchomo ndi amakalowa mmenemo chabwino komanso malowedwe ake samaziwika kuti walowa bwanji zimakhala zodabwisa ndithu sikuti amatsegula chiseko hayi mazimawo zingirikirika kuti walowa wachita chipongwecho ngati zamasenga ya chabwino. Mayi wanga munali muli kuti mwina choyambirira tiyambire dzina. Ine ndine Mayi Margaret Kimu ndimakhala pompano chabwino paguliro pompano ndemwe ndipeza pano pa nyumba panga chabwino ndithudi. Na chipanti kuti mumudziwe kuti mudzi muno kuti muli munthu yemwe akuti ndina chipanti munamudziwa motani? Ifeyo munthu ameneyi kuti kuli munthu monga na chipanti chifukwa chakuononga koma samagwidwa timangomukayikira kuti kodi munthuyi ndi munthu kapena ndi chinyama koma unazapezeka kuti kumapeto kwake ndi mmeneno anthu amati akuoneka fama akonda kulowera pa kawindo samalowera pa khomoyi ndi akafika nyumba muja anthu amavulaza chikuavulaza kwake kwabola monga pala amayena ake pa mtundapo anawabola apa ndi mwana nyamata mutunso alipo amayi amene walipo oti ngakhale chichitike nthawi imene yoyo mutu wausu kuti umayenda bwinobwino anasokonekera ndithudi. So kufika ponena kuti no zankera mpaka na chipanti akugwidwa chifukwa cha mapemphero kunazabwera akambalazaza kuzapempheresa kwa agoliro kuno ndi chikhulupiriro anati munthu amene azagwidwa anazatero ndi chikhulupiriro munthu amene azagwidwa ndipo anagwidwadi. Munamva bwanji kuti na chipanti wagwidwa? Ndipo tinasangalala kwambiri chifukwa timakhala ndi mantha koma atangogwidwa ayi ndithu moyo unali wabwinobwino. Kuti anagwidwira kuti? Anagwidwira pa mtundako analowa nyumba mwa atsikana ukhaukha atsikananso anawavulaza koma chifukwa choti Mulungu nthawi yake ikakwana munthu amagwidwadi anagwidwa nthawi imene yoyo. Kuti anagwira ndani amene? Anagwira ndi Innocent. Okay. Innocent. Ndamene anagwira. Mwachimwemwe ndi mwansangala ndikulandireni ku program ina ya Kangaude pano pa Mibawa TV. Program ya Kangaude timakhala tikusokola nkhani zomwe zimakhala zopereka chidwi, nkhani zimene zimakhala zosiyana cholinga tiphunzitsane komanso kudziwisana kusangalasana mwina inde apo ndi apo koma kwambiri kuphunzitsana ndi kudziwisana. Program ya lero mlendo wanga ndi Innocent Matewere mene ndateremu anthu ambiri ndatengera ku zaka za 2009 2010 nthawi yomwe kundilande ku Blantyre kunavuta ndi munthu otchedwa Jack Bandawe kapena ndine kuti na chipanti. Innocent Matewere ndi amene anagwira na chipanti ndi alandire program mnthu wankulu ndikulandireni program we ndino tu munthu osowa Malawi mamuno? Ndiri Malawi mamuno so kwene ndiripo koma. Chifukwa timepekeza kuti mwina kuchoka nthawi imene chamuzipezeka koma kupezeka kwakhala kuli kothawa ndeni mangoti mwina popeza anthu amatha kutuluka kunja ukapanga zinthu zina. Nkhondo nayamba ndi nkhondo lupaje olimba ndi satanic ndi nali nkhani yolisunga mangopezeka chisawa bali bose. Kunali kuti kugwira nkhondo ija ndi kubisala kaye. Sizimafano zingopezeka pena bali bose. Kodi zinafika poti pa kulanda chiopsezo china cha? Nangasi anthu aja mapanga za satanic.
ndi satanic amapanga zawo zoti zimene amaziziwa zinangochitika kuti zinatheka chonchi chomapeza believe ndi moyo mpaka nayo you can see kuti mina ngati if you can recall very well time chankala nkhanda penga misala kuna zambiri zomwe zimayanga azimene amalankhula mzambiri mwina tithamangira kusogolo kwambiri koma anthu amudziwe Innocent Matewere bwinobwino tiyambire kumudzi skulu yake waenda motani. Innocent Matewere ndi mwana wachitatu m'banja la ana 6 nabadwira kwati kubadwira ndi kuchira Dzulu ku Mlumbuzi kwa TM Pama. Okay. Skulu yanga nambira kwazinga ndimamva kuti ndino banja la chifumu banja la chifumu Mpama ndingalira bambwanga anali kwa sino chief Mpama. Okay. Ndi kwa bambwanga yoti kwa nakhala maiko anzatwa bwizo ndi mfumu sona ndi bana kwakuti mfumu samatenga ndi chinjuku amatenga chinjuku ndi ife ku mfumu kuti kutali chabwino ndife anobadwa chabwino komano skulu nambira pa zingangwa primary ndi zingangwa Nazareth school zingangwa primary panyamba de primary zaphunzira pa Mlumbuzi kuchira Dzulu bwera subira ku Lumbadzi kena kumpana ku Nzuzu Technical Nzuzu University. Okay. Yeah, skulu mwachita ndithu. Ndayisirako pang'ono. Mwachita ndithu. Ndina chipantiso nandonjezeraso kuphunziraso skulu. Kuna chipantiso chana kuthandizani? Na chipanti anandipasa ineka Skyway ankandawire anandipasa scholarship kaphunzira skulu kwawo ndiphunzira skulu kwawo napanga public health. Munaimva bwanji nkhani yana chipanti? Ti mene alisamamvera nkhani kuti ikungubwera kumene kuti mudzi mukuchitika zinthu zomwe sizikuchita bwino. Ngati mwana wa mudzi timangodziwa kuti mudzi muchitika nkhani za chipanti akumapanga mundirande time mukhaso ndirande momuchi timangomva zokuti kuli na chipanti akumapanga blood anthu apanga target kuyamwa magazi amatenga magazi maya amene amakhala okha azimaya amene sali babanja chifukwa ngati kuzakona kuti amene amavutika kwambiri kuyambirira anali ana pa Plantation Secondary School asikana amafuna magazi asikana amene sagona ndi mamuna magazi awo amakapangira ma rituals awo zimene amadzidziwa mapanga zawo zichi so kodi inali kwambiri kufuna atsikana anamwaliwa yes maga mapanga target asikana amene sakhala mamuna nyumba kapena mzimayi kana ndi agogo kuma amene sakhala magazi awo sagondana ndi mamuna amafuna magazi amene magazi anthu amene amatenga so yabwera nkhani kuimva kuyambirira zita veka timangozimva kuti na chipanti iwo panga nyumba iyi iwo panga atake nyumba iyi azimwana wa mudzi umene zimakhala mudzi mangozona zikuchitikirawo komano pa siku ili lapa 17 October 2009 unalo kuti ndi nangasi nyumba za mugeto makhala zogundana zidadada ndi nyumba yanga inali pakati amene ali kumadzere kwangako anzanga anatisiya Abdundoka zima ose mtendere apongozawo ndamene amadwala timati anagama ndiye anandipempha chifukwa kuti nthawi imeneyo ndali kuti ndili ndalama tanga ndikuendera benzi ndi benzi yanga ndi magwira matakataka kugwira ntchito nthawi ndine mmodzi mwa anthu amene anamba ma burning blantyre ndali nawo mmodzi mwa iwo mmodzi mwa anthu amene amagulitsa zingati mabwera pandilande mapitisiwo makhala ma blanket chani ndi magulitsa zimenezi zimakhala zanga so munandika ndi benzi nali benzi ndakagula kuma choice kinali MC786 naka green nali kuti ndili ndalama tataizi yanga nalole pano mwangonjezera kwa ndalama ya ndalama zinalowa pasi zinasongonekera mkuya na chipanti nakhangati ndachita tsoka zanga zinasongonekera kuma pawa coming up again so wabwera uthengawo mwati mumaperekeza aneba kuchipatala yes aneba Queens umene naperekeza ku Queens amango dandala mimba tamati ifitapena kuchipatala iwo amati chapambali pena kuchipatala amati akhanga ndi chibayo ndi ndapita ku Queens ya 10 amati panga lisi ya 11 ya mamiji ya 1 kuti mungo mapana lombwereso mamawa ife timabwerera kupita ku nyumba tubwera ku nyumba tufika pa khomo tikumpeza na chipanti cha kumaliza kupanga ataki seri kwa nyumba block mera kuseri kwa nyumba yathu akupanga wapanga ataki ndi nyumba mwanfundi tuleso makhala asikana okhoka anti awo amagwira ntchito kulimbirifi anali a security anapita ku night duty mnasala asikana tokatoka ndi anyamata kamodzi ndi asikana awiri aja ndaja munavati mwana mmodzi wamuna anafira tupompo anamuchora khosi timanti ndana minochi mene ndikumbukira zwigo lazaki okay amene anamuchora khosi ndikufira tupompo so wamamuna sama muyama magazi ayi atsikana aja tinapeza kulola nyumba muje kupeza kuti atsikana mnali Shira Twaibu ndi Magi Twaibu
napeza kuti asikana aja wagwirira wagona komanso watematema mutu ndi miyalayo inatengedwa I think ili polisi anayitenga polisi ya headquarters ya Southern Region office asikana aja agwirira ife kuona kuti tipanga bwanji nali ndi enzanga mamuna tenta thandiza anthu atagwire so munamva ndingomvesano pamene papa inu mukuchokera kuchipatala zinthu zikuchitika kuseri kwa nyumba mmene amamvekera na chipanti machitidwe ake anthu amalipiratu kumugwira zimaoneka ngati kuti samaziwa bwino kuchitika zinthu inuyo munaziwa bwanji muchokera kuchipatala ife tikuchokera kuchipatala taimisa galimoto yathu pamene taimisa galimoto yathupa pamene tikunika kupanga face kumene kuli block kumene kuli nyumba yathu ndi block imene ali kuseri kwa nyumba imeneyo nthawi yanji imene that was matutu AM to 2 AM banda kucha okay tuchokera ku Queens tinali kwa 6 awa egrendoka mai awo amadwalawa kuzabwera warando yawo nduzabwera abambo nalikuwa zibambo awiri nalikuwa ngati 6 tafewera raimisa galimoto tukuona kuseri pamene maraisa galimoto ajakunika pakomo we are facing Nyamata amene akudumpa mbaula front backward amadumpa mbaula front backward na chipantiyo and ifeyo sitimande na chipanti timangoona ngati ndi munthu wakuba wina anavala zotani anavala of course chipanti cha black ndi chimalaya cha blue okay ife timati munthu wina ese wakuba mina ngapangira ataki kwa akungoba wamba koma zomwe zochitikazo kuna kumadumpa mbaula amadumpa mbaula front backward kuita kumupha kubwerera tinangotola mwala ndikumugenda pomugenda mwapanga kala ataki kumalisi soda kupita ine kutola mwala kumugenda pomugenda munthu janagwa pasi kugwa pasi chodabwisa kuti sinagende pomwala ne munthu kugwa awagwa komano kuti kunali pisi ya njera duka njera pisi kummenya munthu kugwa nazuka ndikumathaosa kuwa osapanga china chilichonse ndefe ndimadaba kuti chifanye pa mnali asikana shirayo anali mkazi wokongola anali mahopo shira anali mahopo nde munthu apanga ataki nyimbo wa mahopo mamuna wafuna uleke ngati lolo nde nalo wapanga ataki nyumba itione no tesesa mangosati ndio mati kumugwira mphepo wojala ndinamugwire invese iniyo kuna mugenda anamba kumathawa okay akumathawa inu manthamangisa ndiri mugwire mwana sina ndiye pafupi ndio kumati kugwira mphepo sagwira yo mamuna ali kusapele pase malizina manjango gwira ndikumene kuli ndikatere achipanti ali pambali ngati mutere alikusogolo kwangako then pena atama sana mina ka distance yana about 500 meters ndipende mina bano njira amuna ndingwesa kumenya mindo techi kumenya mwana nditeje pene munthu anagwa pasi wagwa pasi munthu ja pali no ndeo pali ndeo amali banga ufandalama ntameja ndalama ikuli ma 500 kwacha anandi basaka phuku sika ma 500 kwacha notes sina zone ndalama zingati then tikumenya ndo pene pachi ndandisiye ndi kupasa ipo ndalama zina ine anthu acha kukua anthu ozungulira atamamva moja ngati kufikira kusidya chifukwa cha panga amapepera mankhwala awo amakachifano zimezo ku court okay mwina tika mfofino kusogolo kuti pitirize tikamba pamene atamenya kugwa pasi mina anthu amabwera kupanja nene nawo acha kuthandiza kubweza thandiza pende kulipeza atipeza tinanyamula mbiri anga simune nikuwayamba kummenya munthu kukomuka ifana komuka okay atakomuka nyamula ya manja ndikaloya manja ndimene minyaro iyo komuka ndikufuna ndimvese pa maofa apa mwayamba kukangana mwati amabire amati yani aragonta basi ndi ana hata disiye au sandigwira disiye ndi kupasa ndrama nalo somo chipande chake cha 500 kwa notes ina libando 500 kwa notes eso tena ndrama zingati ina mali 100,000 ina mali 20,000 mali bando ndi 500 kuti ndikupasa ndrama izo musandigwire ine ayo panga jani ndi nkuyori asika na jama hope kuno avulala tinangwera avulala mano ngati wari kwangwa tema ife timango ndi wachifamba kwangwa tema asika na so at this point nazo kuti na chipande sinazo na chipande until mpaka amaregula pele pajabana pabwana yabakhomu arangwera bakhomu anavala belt imene mazaiba ti jaki imawala magesi ndi kumatima jaki ndiye munthu ino akunziwa ndika jaki bandawe na chipande to na chipande nkhani ya sithapo belt yo mawala belt ya inali ya black yoti imazawala ngati ma disco lights kumawala dzina lake jaki ndikutima ikareso magwera ma belt jaki ndikutima mimi wakomuka tabwere paja ifiri wanga anthu abwera uji na anthu apopa jambo kimba mfune ku polisi na chipanti tukuno wagwidwa na chipanti wagwidwa ine ineso sina kuwiri ndi na chipanti ndamugwira ndi na chipanti mangu zangati zocheza zichi kuwa nyumba kupeza rasika naja wagwirira watema mitu kama muna kukachola khosi kaferato mene ifiri mangu wafuwa kukomoka zoto wafata na kamva tatangana apolisi atabwera panabwera magamoto kan 6-7 na polisi
anabwera kumva ilo iwe basi wagwira chipanti ndiwe hero ina ndigwira chipanti kana kendeit iwe basi sio sokuma ndi munthu. I remember there were ntame ja yetu kumacheza ndi Lozi Nsongo ndinilo chipandi wa PPDA PDA chacha kumwai analinzanga ndi anabwira pobwera ndipanga interview macheza nani anamenya mapama polisi iwe upanga chani hapo so kuna kukutetesani kunditetesa sokwane sundi munthu nali sasa kulanga so kumenya kolodzi kwana mmenya polisi fanya kuti ifana kumenya lo ukucheza ndi munthu ali ndinzanga chani chani ayi somera luzi yankho sundi munthu then inacho kapene paja bwera na polisi kumtengana ku officers mess ya polisi bila kunyamba ndio ya mservice kunyamba fandi kaoneka yako kuchipatala mwana amina kupumuka acha pesa alibanji mimi bakampeza kuti la jaki a polisi anakuta mimi wafiratu shira anayapezeka kuti amusi ya pa oxygen kuti shira nali mahopo nali mahopo alisiona kongo nali nyamba nali misinyamba alizali muntu amasewe nali kazo kongo nali misinyamba liveni ndipo zile muntu akundira ndo akha misinyamba ali kunyamba ali kuti sali muntu amasewe then ndimene amanna kuti awasi apa oxygen yamwalira ndimene mantengaso bwera ku officers mess ya police naka officers mess ya police ndimene mabwera kuti ayindisiye ndibwire kwathu ndira nabwera ndira naka today then ndifuna tingobwerera mbuyo kuti ndisayiwale analowa bwanji nyumba na chipanti mbiri yomwe imamveka kuti akamalowa na chipanti nyumba amalowera padenga ena amati amachola pa window amatani koma mmene kalowedwe kwake kaone kuti analowa bwanji mbiri na chipanti atagwidwa yeo janana kuti amalowera pa window akuti amakafika pamalo akafika nyumba imene afuna panga target yo amapeperera mpweya akapeperera alese around that area makomoka nyumba zozungulira zimakanga ndi magona tulo tisingazo chimene chikuchitika kunja ndakatina masegula amabwera pawendo paja ndikulowa kugwera mkati ndentha zambiri nyumba zimakhaza kuti makima sekera pa khomo pompachi kwasiya pompachi ndiyo chanakalowa nyumba muja masegula makhomo chisekuja ndikuchisiya chosegula ndera mamba kamaliza mission kaja amenya anthu aja ndi mutu ndi miyala ichi nasendo chakumuka kale miyala mainda nayo amenda ni miyabwa ni miyala yake miyala yo ilipo ili ku polisi paja ilipo adono ngana yasana chose koma polisi yakiti parijon okay anatenga miyala limuzi ndizo fala zina vala yo chipanti chija ndicho juzi chake shana zitenga aratenga miyala amamenya mutu chakamenya ndipo chana manena kuti amasanduku achinyama kumakanda simakhati kukanda asachi kwa fura amamenya mutu yani mutu ndi mwala umakhala mutu wazika akatira mugwirire muntu uchi akagwirira ndamakapa dumphano mbaula front back wadero mbaula mabwera na yamepeza nyumba mumu kale maliza masengazo apanga masengazo zikubweza apange zake za masengazo ndakati ngati siku limene amagwidwa kuti akumalizisa kuti akuna kotheka mwana semphana naye timasemphana naye that's why so if you can recall very well another panga implicate kuti innocent you zitheka bwanji kuti wandigwira koma so nthawi inabwera yo bwenda kumalizisa abani ndiye yes wazwa bwanji kuti ndatikumalizisa nthawi imeneyo ndi nali ndi mwa 49 ndi anthu amene analipo nali ngali moto kuti fina tikubwera kumipitira kuchipatala ndimafuna kuti pitiriza ndimafuna pepa tivese so mawedwe aka makhala amasenga chonchi amakhanga na masenga okay so mati mwafika mwapita ku officers mess ku polisi ndimene amandisunga kuti for security reasons anandisunga ku officers mess nabwera ndirande chifukwa mapanga business ndo pa zinthu zake zaonongeka ndiye mena ndibwerere kupita ku ndirande ndikapange sort out za business then nazachokano kupita ku Lilongwe kwa sister wanga koma ma movements amene wawa makhala oti under police observation inali oti ndeka sanga mukuti amakutetezani kafanteteza anthu imene jakina kuna zachoka ndeka nanzakana okay kena kupita ku Lilongwe sister wanga ndapita ku Lilongwe sister wanga ndimeneno ndimakapanga zanga ndimene ndimakakuma ndi anduna za chitetezo pano cha nziko nthawi jala inspector general honorable Mukito yes nakakumana nawo ndimene amakandi khangati takumana ndikucheza ndiyamikira kuti wagwira ntchito amandika chinthu chakati kuchisakasaka na chipanti ndamene ndita vankhani na chipanti athira pamene paine okay basi andiyamikira Mukito ndacheza nawo basi tazowana ineso basi kutembenuka ukhala kumene kuti kukakhala kunyumba nakubwerera kukakhala so get back to my ghetto ndiyo uyu tu wagwidwa yes anati chani ku court chifukwa information yake munthu yanali atawavutisa
na chipante anavutisa apolisi amapita kumugwira. Amukitho yo amene anali kuti wazunguza mutu ulamuliro wawo ngati panali munthu amene anazunguza mutu yo waja ali inspector general anali Jack Bandawe. Ndizona nthawi imene chakundira ndi kumabwera apolisi kumabwera ame kumabwera asisinganga chifukwa nthawi imene chakuli ndipo to nimafuna aboma ntasumira chifukwa ananamiza kuti nthawi imene anapereka kuti munthu amene agwera chipante ampasa 1.5 million 2009 inaenda mambi baba asinganga mabwira kuzapanga kuzaimba ngojini zawo na mulondo lawo kuti afuna kutenga 1.5 million kuti asinganga mabwira kuti ndi yes asinganga mabwira kuti aombeze amaombeze usuti kuti aombeze koma amaombeza kuti na chipante amugwira ndipo nthawi ya mulungu emakhantha yosiyana mulungu anangodzera mwa ine ndikutheka zitatheka hivi nasingangalisa madabwa mpaka napata madabwa kuti zinatheka bwanji kuti yoka mukuyena chipante so ku court tifike kumene kuno kutsogolo yes tanitengera munthu amene wapita no pa court kumakhala no accused amene anali Jack Bandawe komanso kumabwera maumboni imodzi ngati amene munangwira ndikufuna timvese kuti kodi zomwe anakayankhula ku court na chipante mwayoti ticheze naye munthu chati kundende sungapezeke anthu akuyembekezera inuyo kuti mukhale mawu ana chipante. Titapita ku court poyambirira ndipanga implicate kuti innocent paja akuna kukhala kuti akudziwa zathuzi akukhala kukhala mozi mwa ife zatheka bwanji kundigwira ndi apolisi anapanga commission of inquiry yawo kundifufuza kuti aone kuti nimatani ndinotani nimapanga chani then anazandipanga clear kuti awusizi kunkhuza then apolisi ananditenga so implication yake anani kuti bwanji anati ayo wandigwira iso lwati ayo sangatheke munthu amba kutigwira zimene apanga ifeyo akuna khala munthu wathu wamene amazowa zimene apangira film system yathu andamangati kutigwira wa munthu amba sizingatheke ndifacha apolisi asinganga undana amalepha kutigwira ife zimene apanga ife samapha kutigwira then ndipinde pambo yano aboma DPP, the head of public prosecution temeje kunali kublanda kunali maiji mwaza and then panopa DPP yale roliwa Faustino Maire ndi attorney general akale tabo chakakanyirenda ndamana akakhala malawyers athu kuboma kwa court tilapita kwa court poyamba anatina kasi ankati paja kuma mwapiya kachenja kuti innocent mwa muzwa kuno kwambiri ndatenga anyama iye yamanena kuti ndima mudziwa munthu yes ndi wathu ndana mutenga uroke kuti tifuna tipange clear anatibwirisa anyama aratu ndati choze innocent ujandu kuti apa ndi chako jana lepera kuti innocent ndi uyu ali kumazere kuchula munthu wina ine ndili kumanja ndara innocent siamine anzalisa ndara aro yake akara kuti innocent fine and ro yake akara by then so ama vice president my answer ali DPP timing ngati Could I director of public prosecution yes okay this report two zake I think some nakati sinaende kuzi kana ngo sanje two zake even zapa news zapa ndinazo naziso first nachipata nkaka mina iwa kuti athandize kupeza lawyer time manager then tilikoti ponena kuti walepera kuti banga identify anamuzati wichulani innocent nduti amene mukunena kuti limodzi za usadanikiza anachula yamba analepera wachiliswa analepera ndimara innocent ndamina musawasala chitatu ndi innocent ena jabasa nacho usanduzanisiana ine ndikuti angolani innocent ujandi uyu ndi anamba fusa mafuso mu court mu high court then now that in the ministry mu court isini akambe umbono court chfa potengera so limwe nati nditi nziro ta kuufumu minira ndi nobada kuufumu nauzo dapo kuti milandu ya munda makambira kumunda mlandu wangu uzima kambira pamene pachiti angozipo now za court kuti papa ministry chfa nthawi ya mali panikira kuti pa nyumba alipo angati pa malopo anamba kuti zalori pa nyumba ile makhala paja pali makomo angati nini kuti sininganteza manyumba tendibeleka iko kundilande chfa nkhani machiti ya kundilande malo alipo ndei wajana namba kukana akala ndima zao maloya zao wajana chipande kuti ayi kundale opa security chanchane kuti ayi akachaji zangu kuti ayi infinga tiboma security ilipo tipileka security tipile kundilandi ndiye anaimisa kota jan ndikuna kuti kesi ipite kundilande ndiye anaitanisa apolisi abi company asikali ami ulindo upita kundilande ndikuti ndabizati zikolosera kwanira nkhani mene wafa ifundandi uli chipwirikiti cha anthu kuti kunali kuti ine ndasowa umunsi month ndi some days sinikuoneka kila kamuzo na chipanti yoso anasowa anakuvata anagwidwa atena sana muone titapwira kundilanda ndakuza kuti chipwirikiti cha anthu uchali ati fati muone na chipanti ndi innocent onse awiri tili pabwalo ndi anatuza kuti tifotokoze mene zinali ndani pasano mwenda zoke plot ino ndi ino pamanjawira amene panagwidwa na chipanti
khomo langa ndi ili amadola ndi awa na chipanti tinamugwirira apa gamuto tinayimisa apa ndakuti amulekeze mene munamugwirira okay natola mwala namugenda tangenda anagwa atagwa namusiya namba kupita nammenya so nammenya lipompo ana ndikumpaso mulando akhulira mwala kwisa fasi mena mumbenyeso chifama nana mungofotokoza namugwira so mpaja kusaba nammenyaso nammenyaso chifukwa chani nangasiri mafuna ndilekezere sasa okay bwacha bwino ndilekezere sasa mene zinali ndi namugwira so ndikummenya ndikumugwesa ndakugwesa basi basi akhutuza ndikuya kuti sati asiti mafuna ndi mafuna mungofotokoza kuti mafuna ndilekezere mene zinali ngakala ndi mphapuso abweze mwina amafuna yeye akanatha kumwe obweza mwe na obweza obweze ndi nampanga zimene zikena kwa court mina mayimisa kuti basi ababa tibwereso ku high court judgment ni mina maza chulano at later date kuti basi uyu tampanga tampeza mlandu akupha isana kaniswa anavomera kuti ampeza mlandu akupha. So in the process before court nkuti nthawi imene yoyo pata mwalira kale mwana winanso Shira uchi mahoko aja Shira anamwela siku limene namidwa game ya Malawi ndi Ivory Coast. Siku amayo ndi Ivory Coast Malawi kusogola woni zora nyina chokepo nsoya anthu ku stadium wakondora chigoli ma Ivory Coast kufa nduzalwa Didier Drogba pobweza chigoli kunoso mwana uja ndikumafa Shira Shira wa mwalira ripota afika ku stadium kuti Shira wa mwalira game kuno draw ndimene anthu amanyama kana kuti na chipanti wati kuti adala anyimba kime na chipanti kuchoka ku stadium ndisimina anthu apya no kasana wa moto mdirandi zofisa isoni kuti anthu enake amene kuti mwina mangu aganizira kuti ali ndalama zawo anawochera nyumba izo zawo ngati apaseri sizo zimakhuza asana pangilepo sana achulemo koma anapeza nyumba yawo awochera katundu wawo awochera kunali ena Silvia kwa nyasana awochera nyumba yawo magali moto awo nawochera zinachera zinthu zambiri koma ndisimene anamwalira Shira ndisimene kuna asidwa moto ambiri mundira ndi mina ndilandi on fire yetu. So kukoti ngani kama werengedwa kumamveka kuti munthu uja amagwisidwa ntchito Yesu anayankhula koma makala nkhula nora mmanga mpaka convict anati chani akana kuti ine amandituma anthu aboma timayuza marichos tapangira zinthu za marichos koma amandituma ndi anthu aboma kuti zipanga zimene zichi ndi anafunsa kuti kodi wenthu sekena mwe kukhoti kuti fotokoze suma fotokoza pano pasano chiganizo ndi amini chigamulo ndesu ufuna nola kupereke pakarani kwawira mtima kuti ndapasidwa sentence indipweteka ine ndeka pamene zinthu zine mangotumidwa chifukwa kwa ndi amandipasa ati amandra 150,000 akapanga pamwezi salary amandra 150 akapanga mission 10,000 allowance so time je 100,000 allowance ngata kaminya mission ngateka mission 100,000 ndimene amandipasa ine cha sio namkira ndo apasa kale ya mission so amalandi reato drama kawira granchi pamwezi amandra 150 mission amandra 100,000 ndimkuza kumba ngati nini kuti mandra base mimi naigwira nthawi naigula 50,000 komanda kwa nayo base koma iyeyo mission imodzi amandra 100,000 ndipo janapanga mission ambiri wa basi njori anthu amene amamudziwa mundilande amamuona kuti anali munthu omango enjoy amangwera pamowa azogula mowa koma samadziwa kuti akupanga zimizo ndiye iyeyo ayisantu samadziwa. Ndikufuna tikambeno anthu amene ali involved mwangukamba kuti aboma mamutuma amapanga malichos achani munthu amapita kukapha munthu kumuyamwa magazi wayamwa ndiyeyo sana pezeke atanyamula chiphukusi cha magazi koma kuti amayamwa magazi komanso kukhapakha anthu zimakhala okay iye uja adalankhula kuti anali ndi anzake andi adatchula atamangidwa nkhani yanso sanonekera judgment yake nenda bwanji koma simezi amapanga amamaliza mission anana kuti nali ndi anzanga wapita nasalira ndineyo ine ndi anzanga naniweza panga izi anzanga wapita ine nami namalizira anachula ndi 2 years anachula polisi anagwira anthu ayenda kwamanga koma nokuti mapeto wache kwakuthawa nkhani sikudadziwike alisema nkamsi space kuti zinathera pati zinasidwa pati silipati so anakangati wavutika amene wavutika nayo nkhani nachipanti yondeka koma iya masindika nditi kuti they are using rituals nkhati za rituals zimakhala zovuta kuzimvesa isimo like mina malankhulira anthu za maubinos amati amapangira rituals amati pangolini amapangira rituals koma sizimaoneka kuti amapangira zochani koma chaneka amene maise wawo amazoti amapangana zochani
simunakhale ndi mwayi wodziwa kuti marichozi akanayi otani? ayi ine marichozi sinadziwe kuti anali otani fa ine anga anali ngogwirana ndikukathana ku khoti tathana ku khoti ndimene tinangosiyana ndiye ngati ndimadziwa mwina ngolo pano pakati makumanapo ndimakumana mwina ndikalodzedwa sumenelo kuti ndikakondusa kuzomba ndingomuona ndimathango kudusa kuzomba kungomuona komanso isamaza tinosetu chantini amapitako kuzomba ukamuona ndakhandupitako ndongo. Okay, so mwina tibwere kumeneko tingomwera madzi pang'ono kenaka tipitirize. Iyi ndi programu ya Kangaude kucheza ndi Innocent Matewere. Nthawi yomwe inali nthawi yovuta kwambiri 2009-2010 ndi yomwe ndithu na Chipanti anavuta kundilande. Apolisi amalephera kumugwira, amatumiza kaya ndi chitetezo china chilichonse kukanika kumugwira, ngakhala asing'anga chifukwa zimenezi zimamveka kuti zinali za masenga amalepheranso kuti amugwire. Amene anamugwira ndi Innocent Matewere. Tikucheza naye mpulogalamu ino tifati ngomwera madzi pang'ono kenaka tipize programu yathu. Mwangwira mwapita ku khoti ngani katundu anthu aucheredwa zambiri zachitika kumano kukhala pasi pa mtima kumayang'ana za chitetezo chako ngati munthu makhala bwanji? Nthawi imeneyo ndiyamikire kuti Inspector General nthawi imeneyo anduna za chitetezo alero amukhito onako anandipasa chitetezo chokwanira. Chitetezo anandipasa chabwinobwino chimengadandaule ndimayamika chimangoopsa kuti pona ngasizi machuka za satanic andiso ndiyamikire kuti nthawi imene chani makhala mapemphero ndi ainaka charismatic redeemed ministries omwe nda Bishop Mike Kambalazaza akambalazaza amandipasa mavesi daily kumandilimbikisa mapemphero andiyendera ndiyayendere nthawi imene pemphera kwapi fine ndo CCP mpingo na CCP komano CCP ndimayidandao nthawi imene sinandithandize chifana kangati mpote ena amene amachulidwa awo masuspect akuluakulusa mu mpingo mwathu ndina kangati ndapanga zina zace koma akambalazaza ndamene andigwira mkono kumandipempherera kwambiri amene makhala nawo nthawi imeneyi ndimayamikaso Anglican Olympics mosogozedwa ndi kwaya ya Anglican Voices Dennis msogolero wawo ngati mutaona sesa bwinobwino nyimbo ya ndasamba mmanja jandilimo imakamba ngati nkhana kyo kuti ndasamba mmanja ndapita ndachoka mundilande ndathana nazo so kuti mulungu angokutuma amangokutuma kuti ukagwire ntchitoyo ukayigwira ntchito ukamaliza ukunati uchokepo kapakeso china so ndimamika anthu amene wandamene ndakhala amene analigwira mkono kumakhala ndi kundithandiza kuti nkhondo yako iyi ndiofunika uzimu usanamzilipire kwa asing'anga kapena paliponse koma uzimu ukhale molimba mu uzimu ndithamene nazo kuti mulungu ndiofunikira munthu mathera kwa mulungu mzikavuta ndimamika kuti mapemphera ndi anthu ena amene analizika zokhuzira za Malawi ndifake ndili moyo mpaka na lero chifukwa nthawi anthu anandichula zambiri wapenga misala amene jasakala mwalira achani 5 ino azibalanga amene amampha kuti wesu kukhala umapanga iwezi wapanga chinthu kuti sukhala fa mbande anthu asataniki anthu amene sakusiya family for mazadu self for mari wangutenga phone number 2 days number kwa ibeza hapa kuimbia ma threads ma friends wale anobe kuti ma threads amene pana fasa kuti nakhala kuti ndisakhale on the phone nakhala upanda phone for 6 months anogwira amabwera mafuno kuti ma number ajendo aje omwe ndida kwina from akunja ndiyani basi mankopyeza iweyo usaone ngati wapeza ntende suna bisale vene ulipo tukuona ndipo ngane kumazire kwako ndili kumazire kwako ndumene ndili ngana kumazire ko cheko kuona kuti ko winali yes suchitika njani basi telefoni yakupsa ntima ngoizi mwana kutanda izizi mina pesa ti ulephera kugona tulo chifuti ukuvutika ndi mafuna kuimbira kapena kuuza kuganiza madera nkhawa moyo wako mbene kuti nthawi inayi yonse anything else chindi kuti anthu akuza ti uphedwa kapena kumandi chinthu mwako simakhala so amanena ndithu kuti iwe uphedwa yes amati nkhondo imene wayamba iwango yamba koma suimaliza uimaliza ndifeyo iwango yambisa nkhondo koma sumaliza ndizo moyo wako ose apachiswe uone kuti nanga wapindula chani zipazichiro bino wapangayo iwe kumaliza uona kawanze kusuka nazipanga zwe kana ngozisiya forces makukhuza sinabwere nyumba mwako chani abantu zambiri koma naona kuti ngati pofuna kuti wafera chinthu chathandiza munthu wina kukhala ukhulupirira mulungu amati madalitso akulu fo athandiza munthu wina wapulumutsa moyo kwa munthu wina ache ngandi kuti pangeza iwe weka
samabwera no direct ayi palibe anabwera direct kuna kuti uli pa chiopsezo amene abwera direct chiopsezo munthu wakulu anthu tiyambire Jack mwini wake yes ananena kuti inu sipaulere yes inunso ndi wa sataniki yes ndinu okhwima sizingangochitika yes ananena anthu ambiri ananena zimenezo yes inenso ndakhala ndikukhulupirira kuti inu ndi okhwima chifukwa sizingangotheka kugwira munthu oti polisi makanika kungwira yes asing'anga amene amapanga za mankhwalawo amakanika kungwira inu munangwira bwanji ameneyi pamene popo yes ndikudziwa kuti mwina pano pampweya yes muyankhula mosamala iya sikuti kuyankhula mosamala koma ndi mmene zilili ndi mmene zokhwima achimwene sing'anga wamkulu ndi mulungu. God's time is always the best. Mulungu amakhala ndi tsiku lake limene amafuna anthu amuzoti mulungu ndi wamkulu ndi amakuonetsera china chilichonse chimene amachivumbulutsa ndi mundilana ndi muli anthu amphamvu muli anthu azima paudala amene muchi inenso sinafike pa paudala ndili nali kutali kwa anthu amundilande asing'anga amene abweraje kukhwima sikufuna to paudala yeah olo ine pano pakuti samala ndikokwezerani kumabweranso asing'anga kuli asing'anga amene chotchuka kundilande kodi amapanga ndithu amapanga mankhwala muchi simunamve kusengo la sana kwati nosinampasa mankhwala kapena chigulini na chipati kwatendera bebe senga mana bwera bwera ino sinto jana mpasa mankhwala mugena chipati fwa senga kapanga chinthu amabwera pachulu kuzichemerera amalankhulira kuti chakuti chana panga ndine akuwa chato sama bereka na pasa mankhwala bereke mwana uja ndine napanga chakuti akuwa chato mlandu cha uponderezero arakaba kwakuti anakaba kujana mpumusa ndine mlandu cha kusa uponderezero chichi senga mabwera bwera bebe senga mana bwera kwa no sinto makuti ndina lisia dziko kuti lankhule chifoti pa nthawi imene anthu asakudziwa munthu amalamira ngati kutheya ngati matamu ndimamika mulungu kuti mulungu anafuna kuvumbulutsa kuti asagwire paudala asamugwire nsing'anga ucheni silikali chobweza nthawi kuchemera kuti nsing'angayo nderu ndiozama wapanga zimenezi silikaliyo ndoti amaziwa ntchito wapanga ichi koma mulungu kuti akafuna kugwisa ntchito amatenga chinthu chonyozeka ndifaka natenga Samson kammenya David David ifateka David kammenya Goliath David alikonyozeka Samson ndi wando Samson lion makamenyana ndi mkango madaba kuti munthu akamenyana ndi mkango zingatheke koma Samson zinatheka mulungu ufuna kuonesa wakulu wache kuti akakhapo mulungu kuti aonese tiye ndi mulungu amapanga chimene anthu chimene pachosempana ndi munthu ndifake kuti paka ndete form soneka rapasandika na masewera ana ajana manisaka even uploaded asataniko yes amakusakani zimaonesa zimathaimona mavumbuluso chimachitika chani ngati lopemphera mulungu amakuonesera kuti apo wadusapo pakana chitika chakuti mulungu amakuti paama so amabwera akasataniki zimachitika ndimaona bwe kuti izitu mwachisanzo sinomo mwachisanzo chani yeah isikanile kuti mwachisanzo kuti zimachita kuoneka zimachita kuti ichi simene chichitike cha nomo kumafika sataniki ilipo yes ziwazo kuzikhulupirire sataniki ilipo ufiti so ulipo oho shobana khawo fidi kulibi sibu zitumona ifazo dabisa maona ntaba vumbuka ali anandisunga naso zaka 7 ndavumbuluka nda iye ndathawa kuti zoseka zinabele fidi satani zona zimene zichi ufiti ndi usatanikewo oho sifwa sataniki mwachokera ku ufiti ndi mulungu amafuna kuona line lisinganga amali lisinganga wasinganga onse ndi mulunguyo ndo khali wa kwa mulungu zose zimakati zopanda chito ndikufuna ine pamene mutisimikizire ine mukufuna musimikize kuti kumugwira na chipandi yes si chifukwa kuti ndikukhwima ayi ndipo zangodengera kuti mulungu anangodzera mwa ine mmene ndikuyankhula kuti tinati kuchokera ku chipatala tinalipo anthu 6 of us 6 a patient azibale yawo mamuna nzanga anathawa kuti nthawi imene imene kuti nomusanakwatire so ayi ndipo ndisakwatira mpaka kuti ndinosakwatira ndi anthu akuzamene ndikukhwima iya ndini mwana wanga mmodzi amene ukonda oneva walembaso mwezi wafo mfuapa tute musakasaka fizo ila piteza zita college chifukwa anthu ena amaona kuti munthu osakwatirayo usakwatira kukhako ndi kuti ndi mphini kale kusakwatira kuja kumakhala kuti kuzoona ndi mmene ulili moyo wako fa munthu bible limalipisa kuti ngati wali diso likuchimwisa libwino kulichosa disolo ngati dzanja likuchimwisa kulibwino kakhayo kwaphe kumwamba kuti ulibe dzanja limodzi chifukwa kuti unapisara njira yake muchiyero ngani upite munjira yachabe chifukwa kuti umasatira dziko lapasi ndinayesaba kwatirapo ndinakwatirapo so sinakwatira nakwatirapo we have been in separation for now been a 7-8 years I've been in separation not yet divorced sinathe banja mpaka banja sinathe separation ya ikoma mpaka 8 years wina isana so she's not married koma ndi kuti marumikizana kapena kucheza not kunizana kuti asazi koma ndimekukhulupirira kuti ngati chinthu chaukanika ukazitengera chinthu kuti dziko likuone kuti fara anthu andonda kwatira kapena panga zako sebwino uzilanga chimene moyo kokufuna usasangalase dziko
kusangalasa iweyo ndi mulungu wako wakumwamba. Okay. Mmene makwatira nakalumbira ku Bible kuti ndikukwatira. Nakupanga register kwa register napanga kwa rovomerezeka umene. Unali ukwati ndithu. Opita kwa register ndikapanga ndikukwatira. Nakagwira Bible ndikukwatira. Kazi wanga ndi till death do us part. Tinakangana toka tinasempana sinapita kana tapanga divorce. Ndikati palepo divorce sungane basi banja ya mwaka. So nthawi yomwe zimachitika zimenezi. Yes. Innocent anayosakwatira. Ndisana kwatira koma ndi mwana ikhaya mwana alipo ndo ndili pachala. Okay. Mwakana nazo khwima zithu. Mulibe mphini. Azimva kapena tivule malaya hoyi. Sinifuna kuti muvule malaya. Kuyankhula kuti kwanene. Pali mphini zina timatafufutisa. Komano ndingofuna kuti dziko limve. Yes. Litenge chonena kuti inu kugwirana chipandi sipanaende masenga ali wonse. Ndifake maufazi ena ndimakana pakamabwera maufazi anthu ayiti upange chakuti chete pange chakuti tamana kuti ati ubwere tikufuna tiyambise security company zipanga za ntchito bwera tizagwira kupita kuponye kwagwira ntchito kwakuti potengera kuti bwina iwewe kugwiza ntchito matsenga ndi pakati cha matsenga cha chikapindula pamene pasi ndikuti inetu singakwanisi ifa zinthu zangu kuchitika mu chisomo cha Mulungu ndi kapita kuchangarisizika theka amene muganizira muzamba kudana nani tizambizika. So in your own understanding mukuona kuti analipira kumugwirana chipandi apolisi amwepa kumugwirana chipandi chifukwa chani? Mindira ngozi chitetezo cha dzikochi ndeti apolisi. Yes. Apolisi analipira kugwira ifoti Mulungu nthawi sinakwana. Chifukwa chino yonse chiyenda kuchira mapanga. Mulungu akafuna nthawi kuti chipanga aonesere chinthu chake chama chipanga. Apolisi amabwera mapanga. Ena of course bena amalankhula kuti mwina amalephera foti taizi na maponya ndalama. Chifukwa nthena matekani ndalama zimene kupasanzija. Ena matero. Komano sindishuwa kuti ndizoona ndi kapena zinachitikadi. Koma ine makhulupirira kuti apolisi polephera Mulungu sanafune kuti nthawi yogwira ikwani. Andi makhulupirira kugwira kwa na chipandi chinali chivumbuluso chimene chinena akambalazaza. Chifukwa adapanga atake omalizira akambazana nankho kuti this is your last time upanga kuononga mndira ndemono. Wakubwera so ndani ndimu nalikazisa mapemphero nthawi yakumachitika mapemphero ana kumuza ndani zimene iwo amara amuza na chipanda mangu kuti chiwanda chani chimene upanga chinosa amene upanga izi nchali chimene no bandi anabwera kundilande pa community usabwera usapangisa sonkhano pa pakachere pa plot akambrazana nkho kuti ndikupemphera pano mzimu ngati ndimapemphera akakani kakokomaliza suzapangaso amamuza na chipandi koma wewe palibe iye palibe amangu ati nosa amene involved kamuli pano kapena palibe koma ndikusinena pano kuti ine ngati ndimapemphera ndinali wansembe nasiya unsembe ndikambisa chali chichanga ndinokhima mu uzimu anga munadi kwandi komaliza wangu apaso panga idzi iwe nthawi yako yatha usapangeso pamene makagwira ndipena makagwira ndifaka kambazana bwera pasokola kwali wavumisa bena ankulaja ndizikuchitika pasi ndifake nathera kwa kambaza kuti munthu amene achilosera chinthuchi munthu amene achilankulaza ichi ndi amene wapangisa kuti chinthu chigwire ndifake makhanda akambaza ndifaka nkula kuti mpingo wose na join ndiponso pano padusa mwina zaka mwina 4 5 7 7 mpingo kwa pemphera naso ndikulakwisa koma ndikulakwisa chifukwa chikuti mmene ndikapemphera kuti iwo ndamene mali makhala nani koma iwo ndamene mandipempherera koma ndipasa mavisi akakhala pa day mama wose amandipempherera visi uwerenge Bible visi yakuti izikulipisa mtima siku la lero uwerenge visi yakuti izikulipisa mtima ndikati olipira uchechi kwa ndikapempherera kwa Sunday choncho ndimene lizinakhalira mumapita kwa muona na chipandi chifukwa chani chifukwa kupita ineyo kumvesa kwanga ngati mumapita kwa muona na chipandi ali kuzomba ku maximum mwete ndi kuti mwina ndili mnali amodzi ndimapita chifukwa kuti mantha amakhalapo ngati munthu chifukwa ntama ndiopyeza na chipandi mene machukira na chipandi anatulusa ali ku South Africa iye na chipandi ali muno ndiye ndimafuna kuti ine ndi Judas Iscariot seeing is believing ndikachite kukhulupirira ntamuona ani ndikapita mina kwasina ndira kwenda kuti katwana sio kuja lochani ndimangopita ngwapempha ma prison aja apa pala majota ndikufana kumuona picture yokha ndingomwana kwabwera nduyo basi Yesu awaza ndine amene nabwino setu cha ndine yabana baza muona ye ndimangubwa ngompanga spy ngati uza kompanga spy kirondo uyo eto hayi afike ndimena mwana kabja mukende mucha basi jena kwana kukhulya ndayoja basi ndi kumusuzumira ndiyambuke ndipita ndimapita fura anthu amalankula kuziko kuno zambiri mbiri abane kuti watuluka cha ndene ngati watuluka akangotuluka first target yake ndeti ndine modi lero atangonena kuti watuluka ndi kuti ndizoti ne mawa ndi ndisoweso basi ndipezeka town
ndikuopa kuti akamubira liveti mara libweresere ikhala yovuta ndikuda kuzapanga chachonse tine athane nane ndeni mapita akafufuza kuti ndizizote kuti munthu chadu atifanika vantu akandizunguza mutu kuti watuluka no sana tulukirere mathabenga beze kuzomba kodi akubiri munthu cha so macha kupempa ndimapempa ndikamuone munthu uja kudeti watuluka ati ayi munthu ife tikusunga kuno munthu ali nayo ndikiyani ndikuoneseni basakangana kupanga zinamwita ndisapangeza atabaza kuti kuno oyo sitafatu pangeza kuti basi zipitani basi ndiye maona kuti anthu akunama munthu uja ndu amene atuluka ndi ena amene atchula yonja maichisa Kevin ali nuswenda ndi amene atuluka koma na chipandi Jack Bandawe alipo ali kuzomba kodi amene wana amanga kuti mpaka kupizwa ana amanga koma sana abase sentence fuata lo kuti banyakaka na wangu alisiri wangu kana kali kosala wangu loya watu yes wangu utala wangu loya watu zinangotela pajamu mmoja koma ana amanga anakhala masiku angapo ali musero mwanjerera panalibe umboni weni oti wakhuza anthu ndiye kuti mwina mwake palibe umboni kati ani sindikuziwa so can comment much on that because ama mena kulankhula nda court kuti chinachitika ndi chani kuti pakana anthu amwaseje onchangana kuli bwino nda court kapena mbe maloya zachi koma ndimango zali ana amangidwa apa anthu komano tinangodapo kuti nkhani yawo inazizira anthu anyana maunana bwanji ndasi baraka Jack Bandawe mutirande ndiyesa kuti kukumana ine sinimadziwa mwina ndamena malidziwa ndiye iniso ndimenda kwati kwenda kwanga kumakhala kwa uyo sinimapanga olopano koma mukhasi tinena iya ine sinimakhala ndimakhala ndirape ko ndirape ko ndimakhala ndirape ko kwa nyimba yakhala disant famezi koma ine maiziwa ayi no maiziwa chama ndezi sifa imana ndeza kwenda kupezani kwa sababu tikina sababu hizi chabwino tukupita ku mapeto wa program yathu yes ndikuteka kuti ndasiya zinthu zina zomwe mafuna anthu aziwe zokhuza nkhani yana chipandi siningafuse china chilichonse kuteka zinazisiya koma dziko litenge chani nkhani yokhuza na chipandi pali misinformation ambiri amene amakhala kunjapo zina ndizimukuti anthu amangonya kuti na chipandi tantulusi komanso mwina mukhoza funa kuonjezera pakukhwima apa kapena kusintha maganizo kuti munene chilungamo kuti amunthu une chifukwa akutiro anthu ena amathawa kuwakonza asakuziwa makolo kuti mwana ayipopeza nzeru za chibwanabwana ndikungonkonzera koma kukhwima kuli apo mwina anthu amango amene amalankhula samandiziwa chifukwa ineyo zovutisa zobugulugusha nayamba ndili mwana ndili sikulu kunzuzu sikulu anga inathera panjira ifoti nasongonezamo msonkhano wa president nthawi imeneja abakili mulosi natenga gulu alituma achipandi cha nda nthawi imeneja kaveka nkhumba ma t-shirt kuluphi uko ndikuthamangisa president konvu ikanisi kuti president olamula dziko kuthamangisidwa kodi munayiveka nkhumba ma t-shirt kuthamangisa UDF kodi ndinu nthawi ya NDA akuti kudana ndi bakili mulosi munapanga zimezo titatumidwa ndi anthu achipawa opposition nthawi imeneja UDF ikuli split UDF ali split anasankha kuti kwabwera bengwa munthalika kunali split anthu ayo adivie madayas a UDF achina pinga njira aleke banda ndandani ana ukingata ukira pira achina malewezi ana ukira kuchoka kumene so inu munakaita anatupasa t-shirt andiveka pika nkumba as a matter of kumpanga moku mulozi munalakwa Dr. nanga sita chibwana za school mimi wangu ndili mwana kuvuta kunamba kuvuta ndi wang'ono nenda wang'ono olozande uzochita nalo ugwira wazanga mwina kukula kufoti namuzi wa Yesu namandra Yesu ndina chipesa kuti zande unasiya na chipesa sema banga chimene anthu angaphunzire pana chipandi chimene mangodandaula ngati government ngati dziko nthemeja zinthu zanga zinaotchedwa kundilanda mene maucha zilikuwa paseri anaotchedwa zinthu zanga apolisi akuziza wanapanga rekodi china chilichonse ndizipanga value zinthu zija nthemeja anazipanga value kana kafaka anthu wanakuchira ni bwanji news ma nthemeja makaotcha zinthu kwa paseri sama zoti zinthu zinazo ndizanga zimagudu zimakonde mapiti sikindilanda anthu okupsa mtima atakwiya nakasa zinthu zimene amachanyipa kwa paseri mene ngati paseri anamuotchera zinthu chifukwa chongomu chifukwa ndi ulemera kwambiri nthemeja anthu ochita bwino anthu amangothawa kuwaka society ndikuti zinthu za satanic zinthu pamene ndi anthu oti ndalama zabwino bwino kati kuli kukhwima panga zawo zoti zizani bachisi izozo sizibamba khani imene kuti zinzakriye now anabizala akaocha kwa pasiri pokocha kwa pasiri pazinthu zanga zinabidwa zawo zinakonkuti even so ndilole mene makao pasiri nabizala ochedwaso ndi isuzu wole yanga tentani nabizala yocha mutu anthu fonda mina mazira la uchazi ndizo mangosungisa nawo ngari kumpanda mene wale signify sema kanje mbaya mpanda ndanga sia mpanda ndi open ngadapo ndizi ndimasunga kumene kuli security kuma anthu nakapanga nawo anakaocha apolisi anapanga rekodi ngati zingatumba mene ochira nakwana ngati 550,000 zilipo zanapita mu settlement mawo anandipanga sure kuti andipanga andigezera 2009 550,000 ndira mayambiri kwa basi
anaweza ndio mkokera ipata pasa 1.5 tutamika riba 2 million mene 2 million mpaka na date yale usina ndira hata adamango ndichisa kaona kodi usina ndeka kuze isina ndeka apart from mina thank you man basa mkitu amukira ngoza ndakuthokoza mkanga wa Gilashidora waba kamene anandi basakena kaka mkitu amene onde tite congratulations amkitu anayesesa nduzabira amuli muli nandi basa kwa people applied if ngari mukumbukira bwino ndeme jana za ndichaka sumina applied malopa NBC ana ambisa tizipanga recognize anthu amene apanga chitula mandika mziko muno so akupeka mawazi awo achana kwa kuti top award yathu ipita kwa munthu akundilanda innocent material ana chipande andi ziko ndinasangala kwa basi andi basa chimendro glass in 100,000 ndikundi basa sonjinga yakabalasa narenga ndiramba janaka sana mina na bomukaje kuti family yawo ina mafuwi puli anaja sana thandiziro sona wena kana kali kosa awana panguda ataki na ana kali ataka mena video sana thandiziro kana kali kosa ata kuda alipo mina cha mozi magi alipo magi alipo padusa mina 2 years bado sana mwana naye koma makala mukanjiza kwa nkolo wake moyo joti anakaira sokuliza sogolo fa zoti ndiyazisi mutu soma magi bino kunibenasi anamenyisa mwara ujandi ujeni ndikumpanga ataki kuja fa I think mina mutu nasongolekera maganizo chani mental stable ndi mwara bena mamenya nawo ndena kaduzo chitika zake sizima kweni amango sungidwa ngati nsikana namwali pano pasate pano panali kuti koma sana ndire watamba from government family madanda rasu kuti ife zona tazitika izi boma lepe uthandiza sana tazidwe kana kali kose ine inangochuka mbili anthu amangoti chukisa mwina futa ndiona kuti ndi tsanga limene mapanga abedi amalimbikira pangati zinthu izo ova amajera ndrama za kuboma amajera ndrama za kuboma ofu sima panga tsanga ine sina ndi ndrama za kuboma amene amandiziwa amene akudziwa sakudziwa amene amazwa chingamo chake I've never benefited anything out of Nachipanti I've never get anything from the government zidanga zimene mapanga so 2 million yomwe amati boma limati kana kupasani 209 finally soon after kugwidwa anayo soon after kugwidwa yes 2 million yes pano bado ndi inali 1.5 ya milioni 500 amara kubweza zinaweza kuphanyidwa kundilanda tikubweza zokuza kuphanyidwa ini ndrama yako tikubasa mpaka na date yake so pano pandi ndrama zambiri ndipo si ndrama tukuti nthawi ya 500 ndrama ikulu kulibe ku 5000 kulibe 5000 pano nawo ndi maziro nthawi ne maziro aozira bwezi pano kuli bwanji nde izo ndizochitika ndikupaseni mwaidi ndiye kuti mupemphe mukapemphe mchani kudziko aboma wakuonera boma limasintha nthawi chane boma lomwira DPP yomwe koma si DPP yomwe iyi ya ujeni ya bingo so panopa mwina anthu ena khoza kuona kuti taona nkhani iyi I think tionena kuti tione kuti chitapo bwanji tikuteka zikhoza kuyenda choncho atafuna iwo akudziwa mundipeza ena kuti mankhulana nawo boma amandiziwa ena amandiziwa kuti nakasuka akhana pangachinthu ena makuona abe so sungachiri ndo amuleni bangeni chakuti koma ndimamvaisoni kuti aboma likamachula zinthu akamana ati ampasa munthu samampasa kuti makamba last week kumadanda ati ife ndikakhale boma lapita lichi nyamara amene apulumusa anthu nthawi ya cyclone kumulanjewo ngati mukumbukira mwe nyamara na mapulumusa anthu saidu atafuta kuphalombe kwasikali akokoloka mcv anatenga kumapulumusa asikali ndi anthu anamulonjeza atamuona kuti ampasa usilikali apita kumalini anduna zikhale ngoma nthawi imene kuti apita kumalini mpaka na lero uja amasabira makatenga ndimawavula wena kusija mpaka na lero sanampase china chichonse so timangolonjeza anthu apo mamangolonjeza zinthu that's why mkuona ndi zinthu ambiri zikamachitika anthu ena akamaphera kuti apanguda involved chifukwa ine mana kuti ndikanakhala na chipati namudziwa kuti na chipati singanatengapo gawo ndikanakana kumugwira munamugwira na chipati musakudziwa zinthu zanga zinaonongeka naononga mabizinesi zanga naononga katundu wanga chifukwa cha na chipati even liquidation anga omangu apa akagundika amakuti kwana ngati na chipati chandiyo navala zana chipati changati ndine imachona na chipati ifo ndinagaya na chipati kuti anthu mungamacheza abe amapanga na chipati andoti kuti uchero kuti chiweza kuti nositena amavutika kuti na chipati chali sama kaundi chidu nginasolo musidi munoenda sakudabora kuti na chipati chana kwira chadindu ana chipati ndichenda maudi na chipati chadindu so umakhala unonga mbiri yako unonga reputation yako unonga business yako unaononga katundu wanga koma nakiona pindapo ndichano kuya na chipati palipo ndizina lokho mina ngubashe lapho bayani koma popeza mwanena kale kuti mwina ndi mulungu anena nakonza ndi maluka mulungu mukana khala kuti mwamudzi wadi na chipati simukana mugwira ndikana musiya kuti amene apange andi zake zo zisizo kundikhuza koma mulungu akakupasa chinthu chija ndani mamiwa ali mulungu akaunteteza zafuka tete ali fomu wakanafuna so kuti atingo oyapite ngana kantapita kale kale so pamene mulungu ndi kumuona kwambiri na chipati amabeberera anthu ose mudi amakomoka pa komopo kuti asamveya koma inu zinatheka mnaka ifeyo zinachitika ifo kuti kuti kunyumba kuna libe mukana khala kuti muni nyumba mwatagona sina muona zena chitikana kanapita kwa fuata tili kuchipatala chisisiza mulungu amafuna china chikakati chionongeke china chikonzeke anabweresa matenda ya dwale
anthu achokepo apite kuchipatala amene kuchipatala chapulumuka amene ali apa andreizis ina kuchipatala mzapulumusa anthu amene ali pakhomo ikalisilink imene akhalira awo adwala chibayo piyani kuchipatala Queens ningoti khazika pazi mabenchi nakhala pazi mabenchi pacha from 10 11 12 mawana ati abasibwererani ngopasa munthu panado bwerani ndopita kunyumba tukapezera zimene zichakumalizisa tera kale pakhomo pankhola kanagwira ntchito wafalifa khomo analibepo sizinagwira ntchito zinzozo fana kale tagwira tamutulusa munthuja ndikubweresa poyera mina namatuluke amatata anthu apanalibepo ndifake even implication yake undapita ku court sina avule fana kwati ali ndi bagging kuti anali and 5 yake apadera naindi anthu anga 5 undi bakira kuti ali kuchipatala apart from this 5 client and 4 la ku Queens malolo amene amamuona patient watu kuti ayi munthu uyu analipo mpano amayinyirika za chipichizachi chachithandizo cha munthu wangochoka kubanga izi zachitika bwanji you see tinayiwala mawu asatanikiwa somayankhula au ni natu mawu wati singodama kulondalondani amvedwa kuti ndinosamba mwana sataniki chifukwa kuteka atu amene walipo koma mwina anagonja ndikalekale yes zingateke chifukwa 15 years to down the line koma nangasi film inaduka mundu amene akudula film amene akudula mpamba soma umakumbukirabe chifukwa mukati muone kuti muzoti nachipatala amene uja nthawi enda amene achi chonga kwidwa iye uja zinathera pompacha kulibe sonkhani ana chipande mpaka na tete lero ndira ngati chikuvuza bwera somera nthawi ina koma nguti 15 years chigwirire chigani 15 years imene yose atakhala mwentendere mndana kapena zibosera malala fata meja maimba ndo zidebe charena chipanda sabwere mwaimba sabwera koma panopa mpaka lero chipandi kulibe so that amena gwidwayo ndi amene amapanga zimene zana ndio rakhala zipanga zawo satana ndolephera mulungu ndi amene amakhala mtetezi mulungu ndi amene amakhala msogolero wako ndifake ndimo mpaka tetale ane malimbira kuti ndimapemphera kuti mulungu amatetezani moyo ndikagona ndikamazuka ndimamika mulungu mwamba kuti ndi amene akutetezera pano fika tetale moyo wanga uli muno bwino simene ndana maganiza ndamenya naye iye anakumuka yoni kupanda injira ina yose ne ndichipira chano ndicheka ndichipandi pomenya naye navala ine apa kapena jana ai namenya ndi mundu ngomoka unopanda popanda pena pala sofula opanda scratch na yose ndini moyo mpaka nditi ali futhi mulungu amandidedzera ndini mamika mu satani kisasara nazo satani yolephera basi yolephera sanga panga igawa kwa mundu ine ndimati ndikuthokozeni kuti mnandipa samwa yoti ndichezena zombiri nkhani yayikulu koma dziko pena anthu amafunika atsekuke m'maso mwina kutheka ina amene akumango zoyankhula zadziwa ine ndo I think munthu ndimangomulakwira koma kwakukulu ine ndikuthokozeni kuti munatipa samwa yoti ticheze ndamika ndipo ndimadandaula moyo mwangaso chimodzi kuti ndaloza opportunity imodzi mwina pano ndili millionaire chifukwa kunabwera nthawi imene arazazionesa za satani za ana chipanti pa nthawi imene amati African Magic program amaonesa pa TV ataonesa azungu ako America anabwera kuno zatazanditenge azungu anabwera kuno pena zoti zungu udindo wazake anabwera ndi chithunzi yokhala chitenga pa African Magic kuti tikufuna munthu uyu anandifufuza mpaka kafa kumuzi watu umbulubuzi kuchiratsu ndikundipeza tata babaza kutengena kulu tifamuza kha ku America mwakhala sala msika tika kwasa ndalama chikoma ndimufana panga zinthu zikulu mziko kwati kutendene ni matima amalo mu Genius Book ya anthu amene panga zinthu zikulu iwe kwena khala mu Genius Book ya dziko tiyoza akhala kwatu koma chifukwa cha bwana chifukwa cha mwana naluza kuchita imene chi mukalata kupita nakantapita pano mana zindikira pano nasempana ndi makobiri nasempana ndi zinthu wakamila dziko la kwatu koma it's not too late chifukwa ineyo chinthu china chomwe chinandipangisa kuti ndicheze nanu tikamawerenga zowerenga ine mulibemo bwinobwino information ya Innocent Katero kapena inu mayipeza information yanga imatawatawa fodi challenge ndoti chinthu chimene amayankhula kuti iye amatchula kuti chimakhuza anthu aboma chimakhuza anthu andale chimakhuza anthu amene amantuma anthu amazipanga kuzipondereza kuti zisaonekere ndiye zimakhaza kuti iwe ndikuponderezedwa koma ndimayamika kuti mulungu na mulungu kusunga beni mwe makutetezera ndi mulungu chuma chabwino ndi chimene makhana cha mulungu chimene mamika kufa mulungu obi even sanitize zinachitika zinazoonongeka koma beni maja 1-30 kapitulu kwani mathawu makulu gali moto kasi umaenda pansi 1-30 aisimaenda wapasi simaenda wapasi bread ndimamika zochepa zomezi nazozo mungu amazidalisa ndikumathika chabwino nditu yanga ineyo ndakuthokozani ineso nani ziko mukamiti munthu wa busy mukachoka apa mukapange ziwezi zitatu pepani takuchedwesana ambuya kudaliseni ziko mukwambiri ziko menemo ndi mmene ndachezera ndi Innocent Matewere ena amene mwina munali ang'ono nkhani mwina mumangoimva koma chilungamo cha nkhani ndi imeneyi alipo akuluakulu ambiri amene mwina kungonena nkhani litakhala ngati kuti taatengera kalekale kuti nkhani zimenezi zimachitika koma chomwe chinandipanga kwambiri kuti mkulu amene ndimusakesake ndicheze naye mbiri ya dziko lino mkulu amene mulibemo
mukapita hivi mukagugule mukasake samapezeka amangomveka kuti apolisi agwidwa amene apolisi angwira nachipanti ayi nachipanti Jack Bandawe mwakuti pena kena akatabwera Dr. Lazarus Makafi chakwera Jack Bandawe amuchosa pa death row ali pa life sentence. Innocent Matewere samvekamo ya kuti tingapange bwanji kuti anthu ngati amene wawo kumbiri ya dziko tiayike anawo akamabwera kaya mwina kumawerenga mabuku azita kuwerenga kuti ndaina yake Mulungu anazera mwa munthu otchedwa Innocent Matewere amene ndi amene anagwira nachipanti munthu amene polisi imayiphera kumugwira tikati polisi ndi boma imayiphera kumugwira munthu amene akuti amagwiritsa ntchito mankhwala amene amagwira munthuyu kuti anakumalizisa kulumpha mbaula zimene zinachitika anthu ena amakhwera kuti ufiti kulibe ena amati ufiti uliko ndi mmene wayimverera koma anampeza akulumpha mbaula kupita kusokolo kubwera kupita kusokolo kubwera. Ine dzina langa ndi Abel Zulanga koma for feedback nkulu isilipereka nambala yake pano chifukwa ndi kukhala chibwirikiti yani koma yanga ine likazoche feedback mukufuna kuti mupereke message yotani feedback line namba yanga ndi imene 0881 49 4228 nithokoze nzanga pakamera amene ndi Dennis Ng'ando. Keep it Kangaude. Bye bye.